Nyob zoo ib tsoom phooj ywg ib tsoom nam txwv kwv tij neej tsa Hmoob, yuav hais txug peb cov ntseeg Vajtswv Ntuj hab peb cov uas ntseeg Tswv Ntuj kaav txos li nyob thoob qab ntuj. Vim li nuav thaum kuv nov txuj moo zoo hab kuv mus txhawb txug txuj moo zoo mas txawm yog mej cov kws ntseeg Vajtswv thiab peb cov uas nyob tawm kaav txos li los sawv dlawg yeej ua txhum tag Vajtswv Ntuj koom nqai kev cai ne. Cuaj nqai ntawd mas thiaj sawv dlawg tseem yuav hab, tab sis mas hais txog nqai thib plaub uas fwm Vajtswv Ntuj lub xya mas txawm yog mej phaab kws nyob rau uas Vajtswv Ntuj Tin Lành moog rua kaav txos li koom txoos Công giáo, sawv dlawg puav leej muab nub xya lawb pov tseg lawm. Yog li nub nua kuv tawm tuaj no yog kuv nrog mej sib tham ntawm uas txoj kev ntseeg no xwb. Tab sis kuv ca sab rau mej has tas, kuv tuaj no ntag tsis yog tawm tsam leej twg kev ntseeg, tsis yog lug txav leej twg kev lej kev cai. Ho nub nua kuv tsuas yog has raws li kws yaam uas muaj huv ntawv moo zoo es lawv muab rhu tawm lawv tsi qha rau peb. Tes nub nua kuv muab qha rau peb, peb cov uas ntseeg Vajtswv Ntuj hab peb cov uas ntseeg kaav txos li nyob thoob qab ntuj no kom peb tau nov kom peb mus tshawb nrhav seb ntseeg Tswv Ntuj yog yuav tsum tuav nwg tej kev cai, tsis yog tias ntseeg Tswv Ntuj mus tuav neeg cov kev cai na. Vim rau qhov peb ntseeg tiam uas Tswv Yexus ciaj no tias lawv lub koom haum, lub tshawj lub kaav txos li los sis mej lub koom haum, lawv cov xib fwb cov thawj coj hais tias nub ib ntawd thiaj yog lawm tes sawv dlawg mus ntseeg li ntawd xwb. Tiam sis thaum mej muab Vajtswv Ntuj koom nqai kev cai muab raws li kuv huv Vaj Lug Kub tawm mas nub plaub uas nqai kev cai thib plaub mas yog hais txog yuav tsum nco ntsoov nub xya, tiam sis lawv muab lawb tawm pov tseg lawv tsi qha rau peb lawm. Txawm yog mej cov uas ntseeg Vajtswv nyob rau lwm lub teb chaws los lawv cov xib fwb ntawd lawv tub muab nub nqai thib plaub uas Vajtswv nub xya ntawd ncaws tawm lawm hab, tes sawv dlawg puav leej yog raug dlaag twb yaam lawm na. Ntseeg Tswv Ntuj mas yuav tsum yuav tuav raws li nwg tej kev cai mas thiaj yog. Tiam sis Vajtswv Ntuj cov kev cai no ntau heev, yog muab txhais meej meej rau peb mas ntau heev noog tsi tag. Yog li tsi muaj sij hawm noob nyoog txaus tes kuv muab pav meej meej rau mej noog. Nim no peb nyob rau tiam nplaj teb yuav kawg muaj kev phem qas fuab tsuab, kev dlaag ntxag, kev tawm tsam ntau yam tshwm sim thoob plawg qhov txhua chaw li lawm. Yog li no peb tsi ua tub zoo nrhav Vajtswv Ntuj koom nqai kev cai yog qhov tseeb kws peb yuav mus txog ntuj txiv teb chaws. Vajtswv Ntuj koom nqai kev cai yog mej mus saib meej meej yog leej twg ua los raws li koom nqai kev cai mas peb tsi taag yuav hais tias ua li ub li nuav. Yog peb ua los raws li Vajtswv koom nqai kev cai xwb tes Vajtswv Ntuj tsi nco peb tej kev txaug kev txhum tej kev phem qas fuab tsuab lawm no ne. Ho yog peb ua tsi los nwg cov kev cai peb paub tseeb peb naj nub mus ua txhaum tes yuav tsi muaj qhov twg zaam txim tau rau peb no ne. Yog mej mus saib meej meej mej thiaj yuav paub na. Yog li no Vajtswv Ntuj koom nqai kev cai mas nyob rau peb phaab mas lawv muab nqai ob lawb pov tseg tsi txaus lawm. Nqai ob mas has tas txhob puab mlom lug peb no mas lawv rhu lawv tsi qha lawm. Ho nyob rau mej phaab Vajtswv kws moog rua saab Tin Leej mas raws kuv paub tas mej muab nub xya lawb pov tseg lawm thiab. Vim Vajtswv Ntuj nub xya mas koom txoos kaav txos li thiab mej cov koom haum Vajtswv Ntuj los lawv yeej muab nub xya rhu pov tseg xwb lawv tsi fwm li lawm na. Nub xya no kuv tseeb rau mej tas yog peb tsi fwm nub xya yeej tsi txhum rau leej twg, tsi txhum rau neeg nplaj teb tab sis txhum rau tus Vajtswv Ntuj no na. Yog mej mus tuag nyob rau ntawm Hiaj Nplais tshooj 3 na, cob tsib puab hu zog ntxo thaiv tab sis peb Hmoob hu ua Hiaj Nplais ib txha hu ua Hiaj Nplais lawm no na. Mas nyob rau ntawm Hiaj Nplais tshooj 3 mas qhia tas yog vim ntawd mej tsi txhob ca leej twg muaj lub sab lim ham muab mej dlaag poob. Vajtswv yog tus caj sa. Peb yuav tsum has ntev npaum li cas thaj li muaj lu lug nub nua hais tias yog mej nov ntuj txiv cov lug mej txhab ua sab tawv lawm. Yog vim li ntawd peb tuaj los nrog Tswv Yexus koom li ntawd peb yeej meem tuav raws nraim txuj kev ntseeg ntawd. Yog li ntawd peb yuav tsum paub ntshai tas nyig nua Vajtswv Ntuj nub su tseem nyob ntawd rau peb, yog leej twg poob Vajtswv Ntuj nub su ntawd lawm, peb yuav tsum ua li cas ua kom nkaag los mus rau Vajtswv Ntuj nub su no na. Nyob rau ntawm Hiaj Nplais tshooj 3, raws li kws txuj moo zoo los sis raws li kws txuj kev ntseeg no coj moog xu rau ntawm Vajtswv nub su, yog raws li kws Vaj Ntsujplig los sis Ntuj Txwv Xeem Xeeb qha tas nub nua mej nov mej txhab ua sab tawv lawm na. Nyob rau ntawm Hiaj Nplais mas qha meej kawg nkaus ntawm Vajtswv Ntuj nub xya ne, tiam sis sawv dlawg tsi ntseeg ne. Yog sawv dlawg tas ua nub xya kws koj has koj yog tiam thaum ub thaum Mauxes xwb, nyig nua Tswv Yexus caj peb tsi taag yuav nub xya lawm. Yog tsi taag yuav nub xya ua cas nyob rau ntawm Hiaj Nplais ntawv moo zoo Vajtswv Ntuj cov lug qha tas twb yog vim Tswv Yexus lug rau nplaj teb peb los nrog nwg koom lawm peb yeej meem tuav raws Ntuj Txwv tej kev cai moog no na. Peb tsi txhab ca leej twg muaj lub sab lim ham muab peb dlaag poob, Vajtswv Ntuj yog tug muaj tug txuj tug kws caj sa no na. Es yog li cas Tswv Yexus tub lug nplaj teb lawm tiam sis ntawd tseem qha kuas peb tub los ntseeg Tswv Yexus koom ua ke lawm tes peb yeej meem tuav li. Ho tsi muaj ib qhov tas yog Tswv Yexus lug tes peb tsi taag yuav nub xya, tsi muaj ib qhov twg yog leej twg yog tug has li tas ntawd yog dlaag tsai xwb ne cov kwv tij na. Vim nyob rau lub koom haum mas lawv cov ntawv koob mus ntug mas lawv tas hnub ib yog lawv cim civ ua xwb, lawv pum tus cawm txuj xa caj lug rau hnub ntawd lawv ca le muab hnub ntawd coj lug ua lawv teev hawm xwb, lawv muab coj mus sau rau ntawm xam Nuj Nyoog tes lawv ua lawv ntseeg xwb no. Ho Vajtswv ntuj hnub mas mej mus ntua ntawd mej meej mas Vajtswv ntuj hnub yog hnub xya, yog hnub koob hmoov, yog hnub ua yuav tsum teev hawm, yuav tsum ua, yog cov ntseeg yuav tsum muaj cai yuav tsum tuav na. Yog mej txwj ntse mej mus ntua nyob rau tom Tshwm Sim tshooj 12, 13, 14 qhia li cas. Txog lub sij hawm kawg tshuav cov ntseeg dlauj yog cov kws fwm hab tuav Vajtswv txhua nqe kev cai xwb thiaj yog no ne. Tiam sis ua cas peb tsis saib li cov kwv tij? Tom sawv dlawg cov xib fwb naj hnub qha Vajtswv tej kev cai qha Tswv Ntuj tej lug rau sawv dlawg los puab tsis kam ntxhais tom Tshwm Sim tshooj 14, 13, 17 na. Cov ntawd yog qha txug peb tej kev txaug kev txhum kws peb naj hnub ua tab sis lawv tsis qha. Ib txha lawv tsis kam ntuag nyob rau ntawm Exais, tsis kam ntuag nyob rau ntawm Texalaunikes, nyob rau ntawm Daniel, Tshwm Sim. Cov no yog cov kev txhum kws ntau kawg nkaus tab sis lawv tsis qhia rau peb. Yog li hnub no muab pav li no rau mej, mej mam mus txhawb nrhav. Kuv tsuas yog ib tug ua dlog ua dlig tsis tseem ceeb, tab sis kuv yog ib tug ntseeg raws li mej, kuv yuav tsum tshawb txuj kev ntseeg ib yam li kws yus ua noj ua haus yuav tsum nrhav tag li. Yog yus lam ua lam nrhav xwb yuav tsis tau na. Ces yog li hnub no tsis muaj hnub nyoog txaus kuv muab pav me li no rau peb txhua leej txhua tus xwb. Es thov Tswv Ntuj foom koob hmoov thov peb cov ntseeg thoob qab ntuj kom peb mus nrhav los qhov tseeb. Txawm yog mej cov xib fwb yuav has li ub li no rau mej los kuv has tseeb rau mej tas, neeg nplaj teb nyag muaj nyag ib lub tswv yim qha, nyag muaj nyag ib txuj kev lug txhuam xyuam ib tug neeg kws qha cov kev cai no. Tiam sis peb ua no yog peb ntseeg qha no yog peb fwm Vajtswv tej kev cai hab qha raws li tej kev cai kuas tug kws nov es nwg xav ntseeg los nwg ntseeg, nwg tsis xav ntseeg los xij peem. Ho peb tsis tas yuav yuam lwm tug coj lug ua li ub li no. Tab sis tu sab ntau kawg nkaus cov kws paub qhov tseeb lawv tsis kam qha, txhais ntawm tshwm sim, qha tseeb kom mej paub li ntawd. Thov Tswv Ntuj foom koob hmoov rau peb txhua leej txhua tus na, nyob zoo.